Mabinogi-ogi-ogi! Mabinogi-ogi-ogi! Mabinogi! Mabinogi-ogi-ogi! Hello pawb, what is happening? Shwt mae bedde? Hiya guys, croeso nôl I PopT. Nawr, heddi mae gyda ni, a fi'n gweud ni. Fideo super duper cyffroes I chi heddi. Achos, fi'n cael dod â chi guys gyda fi a Cadi tu ôl y llen ac ar set gyfres 4. Mabinogi-ogi-ogi! Oi, oi, oi! Ond cyn hynny, os ych chi ffansi bod yn legend, cofiwch I wasgu'r botwm coch na sy'n gweud subscribe, I hoffi'r fideo yma ac I adael sylwadau. Mae'r amser yn 10 munud I 8 yn y bore. Mae galwad fi am 9, felly mae yna awr bach gyda fi I mynd lawr I cwrdd â Cadi a'r actorion eraill I cael bach o brecwast. Lyfli. Dyma ni boys, brecfast wedi wneud, fi ar fy ffordd i'r car nawr, off a ni I castell Caldicot, neu Caldicot Castle, I dechrau'r ffilmio, I cael gwisg a colir di wneud gyntaf. So, off a ni. A falle gawn ni sgwrs gyda'r actorion eraill I fe. Maen nhw ddim yna yn brecwast, ni ar ben fy hunan. I was on my own. Hi guys, dyma ni, castell Caldicot. Reit, mae'n fan ni'n mynd. A co, pwy sy'n yma? Fi'n hoer! Oh, na! Quick! Got to go! Red! Got to go! Red! Red a Cadi! Hei, o le am y rai yn un proffesiynol, reit? Hey! Come on, mewn â ni. What have I got? This lovely wool top for the Lovely. weather. Perfect for the hot weather. Wool to put on the wall. Okay. I love it. I apologise. It's okay, thank you. So, dyma fi. Morold. Gwisg wedi wneud. Angen mynd lawr I gael fy ngolir wedi wneud. Bye, Jed. Cynhyrchiad gwych. O dim ots bod fi bach yn hwyr. Na, sy'n bod, ti'n gwybod. Hello. Hello, Leia. Wel, Dyna esill. Mae'r gwallt coch yn siwtio ti. Ydi o? Yeah. Dwi'n falch. Achos mae Cadi'n chwarae yn fami. Oh, well. So mae rhaid I gael yr un gwallt, ti'n fel. Diall. Ond dim yr un acen. Dim yr un... Dim yr un acen. Na. Na. So, fi wedi cael mic pack arno, a nawr mae Betsan am rhoi'r wig arno fi. Mae scars fyddai'n gael ar fy wyneb. Dyma Betsan, by the way. Hello. Hiya. Mae scars. Mae'n bach o lliw nawr. Ta-da! Dyma ni boys. TV magic. So, outfit of the day, check. Gai weld ti. Na, dy fi'r shoes yma. Lovely. Sanne. Oh, nice. Wedyn mae dy fi'r ffrog yma. Belt, nice. Belt, neis. Siaced. Dim props. Wig, headband, mynd ar y set. Pob lwc. So mae Cadi mynd ar y set nawr wneud olygfa cyntaf hi y dydd. Fydda I yn manio'r camera. A ddangos chi bach o tu ôl y llen fan hyn. So dyda fi. Jed, y dyn camera maen nhw'n gael fi. A sut? Sut? Beth yna byd sy'n systadio? Hwn lafod yn cymorol. Hi, Jed. Sorry, ti jyst i... Oh, sorry. Da ni'n ymarfer y werth Elin. Dyma esill, dyma Tristan. Tantrist. Tantrist. Sorry. So ti'n dysgu telyn, yw e? Nice. Mae tantrist yn arbennig am
chwarae'r delyn. I ti? A dwi eisiau bod cystal, felly mae o'n mynd i fod yn rhoi llwyd o wersi fi. Sut ti'n pigo fe lan? Ti'n iawn? Ti eisiau gweld? Ie, Ti eisiau gweld? So, please. hyd yma, dwi ddim yn gret. Oh. Just rhyw... Ia? Swynol iawn. Swynol iawn. A wedyn, ti'n erbyn y diwedd, fyddai fatha Catrin Finch. Action. Twystan tywysog Cernyw. Pwy? Dyma Jed yn cael shot single fe. Jed, ffordd am dy glosa. Sut mynd edrych, right? Ond ti just craith bach fyna? Oes, ne? Ie. Wallu, dwi... Delicious. O, mae'n neis allan yma, boys. Chwarae teg. Hi guys, ni wedi cael cino, a dyma fi edrychiad newydd, golygfa olaf y dydd. Lly geso. Hello and welcome to today's Bush Dugger Trial. We've lined up an absolutely brilliant trial for today, man. So, dyn ni y gwas yw cymerid fi fan hyn. Basically, ant y dec. So, mynd fi'r make-up, sideburns, y gwallt. Hei, sy'n dang ti? Wai, dyn ni man i'ch mawr o di. Canfod. Be bynnag, mae ti swydd bwysig i ti at. Mae'n ddrwg gen i eich mawr ydi, ond dim ond ambell i beth sydd ar ôl yng nghefn y cwpwr erbyn hyn. Malwod wedi ffrio mewn ffat Cymraeg. Helo a chroeso nôl i rwy'n frenhinol, Cymraeg! Ant dan dec ydw i ma, wai ai, ac yn cystadlu yn y herbwyd a heddi, mae Tristan ac Esill. All clean. Wedi gorffen al. Yay! Oh gosh, you're terrible. Diwrnod da? Diwrnod good. Very good. Wedi joio? Diwrnod da i ti? Ie, fi wedi joio. Da iawn. Cymeriad newydd, wig newydd. Fi'n joio. Another day, another wig, gyfe. Right, ni off, ni wedi gorffen fan hyn yn Castell Caldicot. Off ni nôl nawr i'r hotel am chill fach, fe. Na ni. Diwrnod arall drosto. Wedi gorffen. Wedi gorffen. Wedi gorffen. Ie, dyna ni am fideo heddi. Gobeithio nath chi fwynhau o gyda ni tu ôl y llen. Ie. Cofiwch i Tanysgrifio i PopT, i hoffi'r fideo ac i ail sylwadau yn y blwch sylwadau. Ie, a cofiwch i edrych mas am gyfres newydd Mabinogi-ogi. Oi, oi, oi. A'r stwnch cympo hir. Ond na ni am y tro. Ie, na welch chi tro nesaf. Ciao guys. Ta-ra, tia, bye. Hwna iawn oedd. Oedd e? Hwna iawn. Oedd slick iawn, Oedd edo. pas slick yn i meddwl. Oedd a'n slick i chi.